A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Wow. Wow. Yo, brother. Zaga, zaga, zo. Yeah, man. So yuh seh di wow fried chicken? Yeah, man. Wow, yuh know, so it a go down inna, yuh call it now, wow barbecue, yuh know. Wow barbecue? Yeah. Wow barbecue, gym team style, yuh know. Yeah. Yeah, man, Magic deal with dem proper, yuh know. Wow fried chicken. Magic deal with dem proper, yuh see. Wow, finger licking. Yeah, man, man. Yeah, man, yeah, man. Yuh seh finger licking. Yeah, man, lick di five finger dem. Spice, yeah, man. Yeah, man, finger licking. So dat a di gravy. Like gravy, sauce. Spice. Sauce, yeah. Yes, yeah. Yeah, sauce, yeah. Sauce, sauce. So we a go cook it down inna it? No. So use it fi di gravy. Yeah, so we just put it pon di food, we just shot gravy, shot gravy. Yeah, yeah. Yeah. Wow, fried chicken, this look good. And mi a got di wow fish too, yuh know, 'cause yuh know, wow fish, yeah. Fry, yuh know, I just throw. Oh, yeah. Yeah, mi a go chop it inna flour. And eat a barbecue style, yuh know? Yeah, yeah, like all that. Wow, fried fish. Yeah, man. Yeah, man. 1 minute deh, 'cause this give di color, yuh know. This never go pon it, yuh know. Di red one, this give di color, yuh know. Yeah. Di color it a get, yuh know. Di people, yuh know, it's not easy, yeah. Di chicken look pretty, look deh. Look how di chicken look pretty. And di color, di season dem give it, yuh know, check. Okay, how we season that? Yuh know, they come and take it out and off it jerk. Yeah. So it look, yuh know, just right. So, yuh know. Magical, yuh know? Yeah. Yeah. Wow, fried chicken. Yeah, man, magical style, yuh know. Wow, fried chicken. Go on, run a second, sugar, yeah, man, this somebody see the from Chuma, man. Yeah, man, so Lady D. Paprika, yuh call dem season. Yeah. Okay, so Lady D from di UK. Lady D from di UK. About di Dream Team meal. Blessed love fi dat meal, fi Dream Team. Whole heap a respect, yeah, Lady D. Whole heap a love. Yuh see, 'cause yuh done know. But fi put in di work, yuh know, fi yuh send it come give mi. Yeah, yeah. And I eat this thing. True, yuh see, true. When di next part a Dream Team around yah so, I lick down one part. Around yah so, I spice one part. Same, yeah. Yuh see, so this we get Lady D. Yuh see, blessed love fi dat meal. Yeah, yeah. Yuh see, di pumpkin rice over deh so steaming, yuh know. Yeah, so we go see it now, yuh know. Yeah, man, Lady D, whole heap a respect fi di sliced fish and di chicken here. Yeah. And di rice, yuh know, whole heap a respect, yuh know, Lady D, 'cause Jah know. It's a great look. Come like I go fry all chicken, come like I tell dem go fry all chicken Sunday, I come again. Yuh know? I get dem seh, "Don't put no more chicken, man, fry, man." Look how pretty. Wow, it pretty, man. Yeah, look how pretty. Yeah, man. Wow, fried chicken, man. And I saw di fish, I'm gonna look at, I'm start dealing dem pretty too. Jamaican spice, yuh know. Fish, mi a get a red, gold, yeah, man. Yeah. So Jamaican spice, yuh know, Jamaican way of cooking. Di red, gold and green look, mi a get it. Yeah, man, see that? Yeah, man, red, gold and green look, man. Now watch that, that spice deh fi that. Fi di fish, yuh know. Yeah. Yeah, we nah use a spaghetti today, yuh know. Di red, gold and green look. With some Irish, carrot, okra, scallion, thyme. Yuh see mi? We nuh want no tomato, 'cause, yuh know, yeah. Everything we have ketchup, everything inna it. Yeah. See deh, red, gold and green pepper, yuh know? Check. Wow. Yeah, want di pumpkin inna it, yuh know? Yeah, man. Wow. Wow style, man. Yeah. Magical. Long time di people dem nuh see inna di ice, yuh know. Until di ice. Di ice. Dem seh di ice a drip, melt. How a go on, di ice melt. Di ice. So di time it come up inna di freezer, mi nuh waan tek it up now. It's well icy. Yeah. Icy. Yeah, that's di gold one deh, yuh know, di 33, di 36 carat. 36 carat. Yeah, man. I know mi nuh get di 38 yet, so mi a waan hold it, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see mi a seh? Yeah, man. So look pretty. Pretty. Yeah, man. Wow, wow style. Yeah, man. I'm gonna start. Wow, one, di zaga zaga sound deh play. Yeah, I'm gonna start fry di fish dem yet, yuh know. Yeah. Yuh know, so I mean di ting. Wow style, yuh know. Actually, red, gold and green, yuh know. Red, gold and green. I think, man, so I do it, man. Yeah, man. I wanna go over deh so, yuh look pon pumpkin rice. Of course. Look pon pumpkin rice. Yeah, look pon di spice again. See deh? Yeah, man. Mi show yuh one I want. So di sauce. Sauce. For di wow fried chicken. Yeah, man. Yeah, man, waan seh, waan just, yuh know, yuh know. Toronto. Yeah, man. Every time. Yeah, man. New York. New York. Twice, twice, yuh know. And we a go big up Mr. and Mrs. Vaughn Taylor, yuh know. Mr. and Miss Vaughn Taylor. Yeah, 'cause dem is a Mr. and Miss Vaughn Taylor. Oh, nuff respect, big fan of di program, yuh know. Whole heap a respect from di US. Yeah, Chelsea. No, man, dem a heart, man. It's near heart. Yeah, man, whole heap a respect, so big up Miss, yuh know. Yeah, man. Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Mrs. Vaughn Taylor, Mr. Whole heap a respect, nuh name sound a way, mi can't even explode it. Yeah, man. Yeah, 'cause it's a New York and European name. Yeah, yeah. So mi haffi just work with it now. Yeah, man. Whole heap a love, yuh know. Yo, Germany. Yeah, man, big up, yuh know. Big up yuhself, Mr. Vaughn. Mr. Vaughn, big up. And Mrs. Vaughn Taylor. Mrs. Vaughn Taylor, big up inna di whole bar, yuh know? Yeah, wow, chef. Inna di kitchen, yuh know. Yeah. So see here, Mrs. Vaughn Taylor. Mrs. Vaughn, watch out. This is how di wow chef doing. Yeah, man, Mrs. Vaughn, look here. Look how di chicken pretty. Yeah. Just call Kino pon di phone and tell him seh we do some chicken, I'm show yuh, man, yuh know, some jerk, yuh know? Yeah. I mean, a magical day, man, yuh know? Yeah. Watch out, watch out. Watch out, chicken pretty, Mrs. Vaughn. Yeah. Finger licking, Taylor, look at Mrs. Vaughn, watch out. Five finger lick off, yeah, with di spice. Yeah. Whole heap a respect, Mrs. Vaughn, yeah? Yes, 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 Mrs. Vaughn Taylor. Mrs. Vaughn Taylor, whole heap a respect. So Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Mr. and Mrs. Vaughn Taylor, whole heap a respect, yuh know? From Toronto. US, yuh know? Yeah, man, love our number one fan. Oh, fine, John, mi remember, yuh know. Love Beer. Whole heap a respect, nuh, Love Beer. Yuh know, all a mi disc jockey dem, a Love Beer, yuh know. Yeah. Yuh know? Whole heap a respect, yuh know. Whoa. That. Yeah, man. Whoa. Yeah, man. Whole heap a respect, yuh know. Love Beer. Sound Ministry, yeah, man. Dem from Maryland, USA. Maryland. Maryland from USA. Yeah, man. Maryland, dem from. One big up, man, yuh know. Yeah. So that's, we can't stop big dem up, yuh know, Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Mrs. Vaughn and Mrs. Taylor, whole heap a respect, yuh know. Ministry. Yuh see mi? Ministry, yeah, man. And Maryland in the US. Maryland in the US. New York, twice. New York. Yeah, man. From live down di road from yuh. Nah, I fuck New York, yuh know. Toronto, New York. Every time. England. Finland, yeah, man. Sure. Germany. Yeah, Love Beer Station. Love Beer Station. Big up di Love Beer Station. Whoa! Big up di Love Beer. John, a lot of some tune. Number one radio station. Whoa! Love Beer. Big up yuhself. Love Beer. See this? Whole heap a love inna mi heart. Mr. and Mrs. Taylor. Big up yuhself. Mr. and Mrs. Taylor. Whole heap a respect, yuh know. Straight. Straight respect. We are showing di pumpkin rice. Yeah, man. I'm showing di pumpkin rice, yuh know. All right then. Look who a gwaan, Mr. and Mrs. Taylor. Lady D from di UK, big up yuhself. Respect fi di Dream Team, man. Lady D, yeah. Whole heap a respect from di UK, yuh know, yuh know? Yeah, yeah, man. Zaga, zaga, zo. Where's di pumpkin rice this? Yeah, man, pumpkin rice, yeah. Steam it deh, steam it, yuh know. Yeah. Wow, pumpkin rice a beautiful. See? Oh, yuh exact so. Pon di pot, right at di brim. Yeah, man. Right at di rim it deh, yuh know. No, mi know mi hand. Exact, man. Know mi hand, man. Yuh know mi hand. Yeah, it's exact. Yuh see mi, through mi hand is a ting weh blessing, and, yuh know. Yeah, yeah. A gift, yuh see. Yeah, yeah. Know di weight and everything. See, know mi hand swell rice and dem ting deh. Yuh see it so. Right there. Yeah. Lady D from di UK, so di pumpkin rice, yeah. From di UK. Looking good. Steam, mi just a go and steam it, yuh know. Yeah. Coconut milk look like coconut milk. Yeah, man, coconut milk tonight, man. Yeah, di rice look ready. Yuh see? Don't know different spice, 'cause di man dem a work hard, yuh know. Yeah. So we haffi give dem good meal. And we have our number one fan inna Canada, inna US as well, yuh know. Yeah. Yeah, Mr. and Mrs. Taylor. Mrs. Taylor, blessings, yeah, man. Love, yuh know. Vaughn, Mr. and Mrs. Vaughn Taylor. Always fi weh unu a do. Yeah. Yuh get mi? Give thanks to all di donor dem inna di world weh unu a do. Yeah. Fi always mek we have a meal. Yuh see, dat mean seh unu a keep we going through di pandemic. So bless unuself. Yeah, man. Protect yuhself. Every time. Yuh see, yuh know, and mek sure unu be safe out deh. Yeah, man. 'Cause yuh done know it serious, yuh know. True, true, true. Yuh see, 'cause if unu safe, wi safe. True, true. Yeah, and unu keep it going. Yeah, yeah. Yuh see, give thanks again fi di rice, yuh know. Yeah, man. Lady D from di UK provide di meal, yuh know. Yuh see. So wi keep same way, see deh, pumpkin rice. Yeah, man. Man. So wi cyaan stop big up Mr. and Mrs. Vaughn Taylor, yuh know. Yeah, yuh know. A di favourite fi di Dream Team right now. Yeah, yuh see, wi haffi give thanks, yuh know, fi everything weh yuh a do. Yeah. 'Cause yuh see di work, yuh know, yuh push, wi fi push out di work, so yeah, wi haffi give thanks. True, true. Yuh see, blessing. Yuh see, so mek sure yuh protect yuhself. Yeah, yeah. 'Cause yuh see, if yuh nuh protect yuhself, yuh done know it go. Yuh see, so give thanks again. Blessing, love. Blessing. Scanner. 'Cause wi come and cyaan find yuh inna yuh yard. Now wi haffi a walk yuh down now, Scanner. Great Scanner, yuh know what I mean? See deh. Jah Jah. Scanner looking fresh. Right now, man, there's a human headline at Trenchtown right now. Right, right now. Yeah, man. Jah know, Scanner, right now wi haffi a walk yuh down now, Scanner. Yeah. Man, I said strong thing, yuh know. Yeah, man, so wi haffi a walk him down. See it deh. On TV. Oh, yuh go check Philip. Scanner. Come and a call Scanner. No, Scanner inside of yah. Wi haffi a walk yuh down now, Scanner. Where? Ali, walk up here, walk down, Scanner, yuh know. Which way yuh come from? Fifth Street. Scanner walk. I go park my girl today, yuh know. Yuh haffi go put on yuh marina, yuh know, when yuh walk. Yeah. I remember seh bad mosquito dem out, yuh know. Wi haffi a walk down, Scanner, star. Yuh go find him Fifth Street? Yeah. Yo, come deh pon Scanner, wi nah see no Scanner. Scanner walk gone a Fifth Street. Jah Jah. It's a good look, man, yuh know? It's a good look. Yeah, man, it's a good look. Put on shirt. Oh. So right now wi haffi a, Scanner walk di place, so wi haffi a wait pon Scanner now. Scan dem. Jah Jah. Dem all a be. I seh if yuh sit down deh, this time wash dem out. Oh, right now so. Yeah. I seh if yuh stand up like one. Yeah. Walk down. Out and about. Out and about. Scanner. Jah Jah. Ali. Oh, yeah. Come on, a likkle. That's a likkle, man. Pon Scanner journey, yuh know di thing already. Scanner. Jah Jah. Oh, yuh mek everybody proud, yuh know. Nah lie. BAT, mi a seh. Yeah, BAT, dem a seh. This man in Yankee a talk about. General Mass up. Yeah. Yeah, man, protect yuhself, yuh know. 'Cause wi come deh pon Scanner. And wi a seh, weh Scanner gone? Scanner gone walk road. So it haffi go, 'cause di night time him out Philip deh, so morning Philip get done sleep. Yeah. Dem go look fi him. So it feel better, yuh know, Scanner, 'cause last time yuh tell mi seh 99 and a piece and pieces. No. So how much it deh now? Ounce. Ounce. 99 an ounce. 99 an ounce. Scanner, that's not far. man, a mek 3 months pon di bed. Yeah. So yuh use di ball inna yuh hand? To squeeze dem ball and I use it, but Yeah, man, just go on with di squeezing same way until it work out back. 'Cause yuh see a whole heap a life inna it same way. And yuh left foot now feel much better though. Yeah, 'cause I move all the time. Alright, see deh. Just kinda kick out a while. Just kinda kick out a while ago. And just kinda kick a ball a while ago. Yeah, man, Yankee a talk bout Scanner, man. Seh man face pick up, yuh know? Yeah, man, di body a talk bout. Stumpy. Stumpy. One a di Ellis dem. One a di Ellis dem. Yeah, man, a talk bout yuh nuff, yuh know? Yuh see, next thing a deh, I see him pon TV, come a mall wid him. Dat, Christopher. Christopher. Yeah. And sing it out. Yeah, man. Mi laugh, mi a laugh. A him a di singing wizard. Yeah. A him when mi come gi a donation and weh dem seh singing wizard. A him dat, one a di Ellis dem. Christopher, yuh know? Yeah, man, to God be the glory. Oh, Ensure, yeah. Ensure. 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 Life Sure, Scanner seh Life Sure. Life Sure. Yeah. Bounce back. But we are very scared that you're not gonna ever get him use. Ah, dat him a seh. It's a Scanner this year now, finish and get a youth. Jah Jah. Life, man. Scanner seh Dream Team, AKA Life Team. Yuh know, bwoy, we haffi give thanks to di Almighty. Scanner, we haffi give thanks. When mi see him, mi haffi laugh, yuh know. Yeah, see di beauty, yuh know, fi di sake of Man, 'cause when mi move round, mi happy. Yeah. And more time, yuh know, mi nuh have no vibes, yuh know, mi nuh come round. Yeah. Well, for once, yuh come Yuh know, laugh, mi never see Scanner face full up so. Never. Swear. I dream sit down and I get, mi haffi ask mi face swell if it a hurt mi. And seh, "No, I'm fat." Fat is fat. Yes, fat man. Yeah, Scanner get down weight, yuh know. It's a blessings, yuh know. It's a life changer. Man, I get di things weh never I used to. You understand? Yeah. Him Scanner look fresh, like, probably like him just forward off a di plane, way him look fresh. And yuh a keep a big, yuh know. Yeah. Yeah, man, Scanner for real, man, yuh know. Yeah, glow. Like yuh just win di lottery. I'm still a little time a bounce. By di time mi friend tell mi seh, man, hungry. Yeah. And she might be seh mi give food already, mi a go seh, "Scanner, hungry." Mi haffi seh, "Scanner, mi know yuh hungry." Yeah. And mi give mi di meat and bread, mi seh, "Yuh see?" And this morning, yuh know seh this morning, talk to Pedal. Pedal a talk bout di same incident. Man seh, yuh, Kino, a go do a good job, 'cause him see seh yuh bring back two man alive. A Jinjin and this a man yah, yuh know. Seh, yo, where dem a come from? Yeah, yeah. No. Man seh, yo, yuh deserve more than a medal or a platinum, dem seh, yuh know. Yeah, yeah. Yuh set it, man. To God be the glory, man. Yuh see mi? Yuh know, give that to the Almighty. Yeah. Watch it. Hear the man. Hear the man now. Hear the man now. Hear him now. Walk already. Yes. Mi haffi ask if yuh a walk already. Quick and fast, man. Yeah. Come on. Man seh, I'm fine. Man, yuh have to put this up to him TV and seh him can walk. And yuh have a nice walking stick, yuh know. Yeah, 'cause dat a like iron with dem like. Oh, we have a mop stick. It's a mop stick I use for the time being. Man, a laugh after mi round here with mi stick. No, Scanner really, yuh must want the stick for balance. For balance. Yeah, I want to make a should be on juice. Yeah, man. Scanner nah go need the stick for long, yuh know, 'cause, yuh know, rapid recovery. Scanner deh pon right now, yuh know. Yeah. Firm up. Rapid recovery. And mi can bet seh next time mi come round here, him nah walk with the stick. Nah walk with the stick, man. Yuh see mi? Mi guarantee yuh seh. Run, mi a run, yuh know. Run, yuh a run. Yuh mean tell yuh, man. Yeah, Philip ask yuh how is Scanner. Hey, Max. Oh, bless. Kinda like him walk like Scanner. Why mi tell Scanner, feel like him jealous. Yeah, seh hear him go, so come back. Yeah, yeah, tell him seh Scanner drink. And that him fi that Ensure. Smoke. Scanner nah smoke. Yeah, for sure. Scanner take for sure. Dem regular and drink whole heap of water. Dem, yeah, eat dem rice and dem chicken and dem bag of food, dem thing dem. Once yuh take your medication, man, yuh eat and Mi tell him seh don't smoke no weed. Weed and no cigarette. Him nah smoke no weed and cigarette. Seh no weed. Yes, die already, so can't see. And we have some vitamins fi yuh as well too, yuh know, Scanner. Yeah. Help yuh fi some more speedy recovery as well too, yuh know. Strong. But caulk eye something dem deh give mi. Mi show yuh di gun. Yeah. All eye caulk, all eye something dem. Yeah. Come here, come here likkle, 'cause mi have, put mi di bag. Mi have some vitamins as well too from, put mi di bag. From Carl and Denise. Put mi this. Cadiva Island, yuh know, put mi di bag deh. Complex. No, this one. Scanner walk round now, man. Run, run it down a while ago, yuh know. Yeah, man. So dat will help him fi him speedy recovery. Bwoy, Scanner, di donors dem a go feel so good when dem see dat video, yeah. As him stand up a while, yeah, Philip. Talk to him, him haffi sit down back. Mi keep still, yuh know, but mi tell him seh mi nah dash dem Scanner, Scanner start walk. It's the fish oil. Fish oil. Yeah, what mi take out of the, After the drink it? Yeah, yeah. Yeah, tonic. And tonic, yuh know. I'll make you. Dem, di one dem, di man, all a weh seh nah take di medication, dem, man, can't take dem. Yuh know, make him run like Flash. Fish oil. Yeah, so this is the fish oil. This one make mi get wild, yuh know. Blood clot. Man. Good road. Plastic and glass. Yeah. Try make mi get wild. Yeah, dat one a di cod liver oil. The oil. Yeah. So this have the omega. This have the omega 3 as well. Gyal engine fi grease up likkle more fi now. One grease it before mi get better. Grease up before mi get better. It have the Dangerous. Look, it have the instruction pon it, yeah? Yeah. Have the instruction on the back. And everything off the thing. Drink quart by quart. Yeah, man. Quart by quart. Teaspoon or teaspoon. Yeah. Yeah, so this is from Carl and Denise. Iron spoon or plastic. So it's from Carl and Denise from the US. Big up Carl and Denise, yuh know? Thanks, Carl and Denise. Nuff respect. Scanner, from Carl and Real oil, yuh know? Yeah. Let mi get dem. Yeah. Let mi get wild. Yeah. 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 So that is from Carl and Denise from the US. Yeah, Carl and Denise from the US. Tell dem thanks, Carl and Denise. X amount of respect and thanks. Yeah. Let mi get oily up, yuh know. Yeah. Get your Carl and Denise, fish oil and red. And, yeah. Be thanks, yuh know. Yeah, man. All town thanks too. Yes, all different type of thanks. All town. You have to big up all the donors as well too. Donors to your work. Yeah, make things possible. Big up, can't stop big up Liquor as well too for the good job that she been doing as well. She never leave your side. Yeah, well, yeah. Yeah, so fish oil. So next time we come see her run, her run. Yeah, man, we done run down now. Culture Yard. And mi tell this man, mi seh, "Dem want come a Culture Yard." Dem done shock, mi seh, "Dem want come down deh." Yeah. Mi seh, "Never see so long." Whole place a mash up, man. Alright, it's kinda full up. All watch your muscle. Watch your hand, don't move your hand like that. Tick. Put it back. Yeah, just again. Just again. Straight in the pop eyes. Muscle a get bad, right? Yeah. Yeah, muscle. Muscle, yeah. Feel junk, yuh know. Yeah. Man, yuh know, the weed dem smell so mad nowadays. Yuh sure mi nah smoke nothing, not to mi breeze off it, mi nah get. Yeah, so at the right way, man. Hold it down. Yeah, 'cause if I smoke like Philip, you coulda walk. But stroke fi get, yuh know. Yeah, smoke with it. Yeah, that thing I realize. Yeah. Oh, doctor seh can't smoke. So which doctor tell you that? Yeah. No smoking. Be a teacher, yuh know. Yes, sir, Scanner, you want some oil now? One car. Already. Liquor. Him seh him want a cork of the oil. Yeah, man, I Yeah, you have to fit up to the Empress thing. Tomorrow afternoon. Up and running. But a which one dat? A fish oil. Whoa. This come off in a service. No, man, a service station. No, man, I drink the drink, then sit next. Oh, socks, Philip, yuh, Philip, yuh can't reach scan, really. No overdose. Mi a drink as much some one time. Just like. Yuh nuh feel seh yuh want drink out the back. Taste mild. Taste mild, yuh know. Taste mild. Yeah, man. Taste mild and right. Mild. Oh, and then nice, yeah. Mild. And then nice, yeah. But I drain out that one there. And nice, that one. Yeah, man, that one there. Feel like a monster already, two likkle cough mi tek. Yeah, feel like a monster. Alright, don't run before the time. Yuh don't want to run before the time, Scanner. No, man, mi inna style. Yeah, yuh inna style. Nah run before no time, mi inna style. Jah Jah. It's a good look, yuh know. So mi seh, man, Scanner, we haffi give thanks to the Almighty. Give thanks to the donors dem. Jah, yuh know. Yeah, and give thanks to Likkle for the good work that she been doing. So we come a long way right now. Yeah. Sure. And yeah, I come a long way from where I was before. And as I say, I know mi feel extra, yuh know. How yuh feel? Extra movable. Extra right now, 'cause as I say, 99 and piece and a ounce. Barely a ounce. Barely a ounce. Alright, Scanner. Tomorrow yuh come, we go all of yuh call mi pon phone. Yeah, dat mi realize, man. Yeah, because if I come and I call yuh and yuh inna di house. Yeah, so. Yeah, so next time, so mi tell di girl bout bed, how she skin up her teeth dem, she think seh a joke business we deh pon. A road yuh seh. So, Likkle, sit down beside Scanner, man. Sit down right there. See there, 'cause yuh never leave him side. She still deh pon yuh side, on di left side. Di both side she deh pon. She never leave yuh side. So, Likkle, mi have a donation for yuhself, for di good work yuh been doing. And we have $6,000 for yuh from MB, from Bronx. Count it. Thank you, MB from Bronx, for di good things that done. Yeah. Yeah, man, give thanks. Every time. And I also have another $3,000 for yuh. And this is from Jet to JA. From London. $3,000. From Jet to JA. Thanks, from Jet to JA. God bless you. Yes. Alright, and we have Scanner. We have $5,000 for Scanner. Man we call Dream Team, AKA the Life Team. Life Team. And now, pure life a run up and down inna Scanner now till him start walk up and down. We can't find him inna yard anymore. So far, go find him. So far, we movable now. Movable. So hopefully we haffi get him number next time. Yuh haffi call mi. Man, a weh yuh deh, man? Yeah. Down a Culture Yard deh, man. Yeah, yeah. No, take a walk, don't know, a morning time, I go look for dem. So mi have $5,000 fi yuh, Scanner, from Miss Percy's, from Unknown, from the US. From who? Unknown. Unknown. Yeah. Name deh ring up with yuh. Yeah. Yeah. Yuh know? Unknown manners and respect. Yeah. So all of di thanks dem. Yeah. $5,000 from Unknown, so count it then, Scanner, 'cause yuh must fit now if yuh can count dem. And movable too, yuh know. She a move like old man. Seh 5,000, right? Unknown to di world. Thank you. Yeah. God bless you every time. Him count dem already, man. Scanner, see wah a gwaan. They say Rasta man girl don't come. Eh? Rasta man girl don't come. Which one dat? When I bring a bitter dem. At a who? Snagger? Oh, di lady Nina? Yeah. Oh, no, a nuh him woman. She just a donor and watch di program. She watch di program. Okay. Yeah. So she's a viewer, so Nina. Big up, big her up. Big up yourself. I know she a go see di video same way. I'm like, fisher, I get bad, yuh know. Right now, mi back it gone, yuh know. Yeah, oh, di fish oil. Yeah. Fish oil is good, man, yuh know. It's on di cod liver oil. Yeah, man, so big up yuhself, Carl and Denise, fi di fish oil. Carl and Denise, to di world. To di world, every time. Big up yuhself. Unknown, so, likkle. No. Yeah, wi mek a walk and continue di good work same way. Meanwhile, Scanner deh pon him speedy recovery. Yeah. So di next time wi come and run Scanner round, yuh know. Next time wi go all haffi borrow some call off a yuh phone. Yeah. And a call. And a call, a seh weh yuh deh. Yuh know di ting already. But Scanner, until then, yeah, wi see yuh again, yeah? Alright then. To di best, yuh know. To di best. Whole heap a life. Whole heap a life. Scanner seh, yeah, man, miss unu. Dream Team, AKA Life Team. Life Team. Yeah, man. Cause di instruction deh pon di box. Yeah, as yuh come, mi start sip up. Yeah. Yeah, nurse to business, yuh know, wid good things. Yeah. Good and stay good. Alright. Alright then. Alright then, Scanner, yuh then. When di rain come down. Yeah, yeah. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.